よーし、準備はできた。闘技試合に挑むぞ。目指せ、優勝。おー。ここがロビーかな。結構広いね。それに綺麗。もっと汗臭い場所かと思ったけど、かなりイメージと違うね。闘技場の受付は、あの奥だな。名簿に入れてもらわないと。They don't kill each other in the arena, do they? I mean, why would anyone find that entertaining? 確かに野蛮にも思えるけど、ドワーフにとっては、大切な文化なんだね。闘技試合に参加させてください。The proving will begin shortly. I'm sure you can find a place in the stands. Or were you here to take part in the fight? ハロモント教の当主として参加しに来ました。Well, that's a surprise. Never thought the Grey Wardens would take an interest in our king. Let me just put you into the schedule here. Now, is there a particular name you wish listed? 名前？試合の最中に呼ばれる名前だよ。じゃあ、メイザーで。それでいいの？敗者メイザー、とか、メイザーが劣勢、とか、メイザーが尻餅ついた、とか、大声で連呼されるんだよ。その例えはなんだよ。やっぱり、グレイウォーデンにしてください。We'll just call you Grey Warden, seeing as those human names are a real burr to pronounce. We actually have an opening in the first round. Are you ready to start? 試合の前に、ルールを教えてほしいです。Fight start at the gong and go to first blood. No eye gouging, no groin pulls. The rules of each bout will be announced when it starts. You should be comfortable with normal weapons and lyrium enhanced weapons, in single combat, pairs, or battle units. Are you ready to start? つまり、勝つためなら、何でもありってことか。だんだん怖くなってきた。メイザー大丈夫？おう、俺も男だ。始めてくれ。That's what I like to hear. I will warn you though. This is your last chance to make preparations or meet the competition. Once the fights begin, there are no new additions to the roster. All withdrawals are treated as losses and a sign of the ancestors' disfavor. Do you want to start or would you like some time? The fighters' quarters are behind the ring. はい。準備は万全。のはずです。メイザー、大怪我しないようにね。僕、応援してるから。もちろんさ。俺が負けるはずないだろ。多分。大丈夫かな。Go down to the ring then. I'll be right there. This is a glory proving, fought under the eyes of the paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. First up is Sewern of the Warrior Caste. Many of you remember when Sewern made history as a lad of 12 by defeating his own father in this very ring. Today, he fights as a champion for Prince Balin. Opposing him, in Lord Haramont's name, is a member of the famed Grey Wardens. In the name of House Idukan and our future King Balin. 俺も何か言わないといけないの？メイザー、ここはビシッと決めろー。観客席からあんな大声で。よし、俺と戦えることを光栄に思うがいい。First warrior to fall is vanquished. Fight! 始まった。まずは1対1だな。メイザー、頑張ってー。相手はそれほど強くない。終わりだ。The winner is the Grey Warden! どうだー。That was an exciting start, Warden. Sewern is rarely trounced, and so thoroughly. Are you ready for your next opponent? もちろん、どんどん行きましょう。Excellent! Let us go. This round, Haramont's champion takes on the notorious duo. The Warrior Caste's twin terrors, now fighting for Prince Balin, Miaja and Lukjan. May the stone honor you. When you fall. それって挑発？メイザー、舐められるなよ。言い返せ。言い返すの？じゃあ、ハロモント教のために。First warrior to fall is vanquished. Fight! 相手は2人か。まずは女戦士をやっつける。俺だって死闘をくぐり抜けてきたんだ。こんなところで負けるはずがない。よし、まずは2人。いいぞ、メイザー。ぶちかませー。かなり熱くなってるな。戦ってるの、俺なんだけど。
the Grey Warden! やったー。 Well, that was an exciting bout. 2 on 1, and you took them both easily. Are you ready for your next opponent? はいはい、できてます。Excellent! Let us go. This is a glory proving, fought under the eyes of the Paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. Paramount's champion has held the field so far, but how will he do against one of the legendary Silent Sisters? We'll find out as the Warden faces Lady Hanashan, who proved her worth to Paragon Ashtith the Grey by cutting out her own tongue. And to our Prince Balin by fighting in his name. 下、切っちゃったの？めっちゃ痛そう。メイザー。ビビってんなよ。あいつめ。First warrior to fall is vanquished. Fight! この戦士、ものすごい覇気を感じる。メイザー。腰が引けてるぞー。ちゃんと戦え。あいつ、だんだん言葉遣いが悪くなってないか？よーし、案外楽だったな。The winner is the Grey Warden! どうもー。Paramount will be pleased, Warden. The Silent Sister support was a great boost for Balin. Are you ready for your next opponent? おー、次の敵は誰だ？ Excellent! Let us go. This is a glory proving, fought under the eyes of the Paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. This round is paired combat. Just as Kiatchet fought as King Bloodlik II defending our empire, so have dwarves always fought alongside a second. Master of all weapons, prisoner of none, Wojciech Ivo has never won the same way twice. What will he do today, lords and ladies? And will it win the day for Prince Balin? Grey Warden, choose your second, for you face Wojciech Ivo and Valans. 今度は2人で戦えるのか。じゃあ、ウィンを。メイザー。アリスターを選ぶんだ。グレイウォーデンの力、見せてやれー。アリスターでお願いします。Last one standing will be declared victor. Fight! よーし、アリスターは左のやつを頼む。俺はウォージェックを倒す。いけ、そこだ、メイザー。ケチョンケチョンのギッタンギッタンにしろー。ついでに、アリスターも頑張れ。アリスターはついでかよ。ていうか、あいつ、お菓子食べながら観戦してるのか。よいセット。よし、アリスターの援護に回ろう。お疲れ、アリスター。The winner is the Grey Warden! 声援、ありがとう。Wojciech Ivo is one of the best this arena has seen, Warden. Paramount picked wisely. Are you ready for your next opponent? できてます。次が最後の試合ですかね。Excellent! Let us go. This is a glory proving, fought under the eyes of the Paragons of Orzammar to honor the memory of King Endrin. Only 2 warriors remain. Fighting for his royal cousin Balin, Piotr Idukan has led his team to triumph over every unit so far. Challenging him on behalf of Lord Harrimont, the Grey Warden has risen from nothing to stand at the competition's summit. Each will lead a full unit of 4 soldiers to see once and for all whom the ancestors favor. You fight well, but your judgment is questionable. The throne will never leave House Idukan. うがー。ベイレンなんて信用できるかー。減らず口はいいから黙って戦え。キー。ちょっと、ジョン。性格変わってる。てか俺のセリフ取るな。Last one standing will be declared victor. Fight! これが最終戦。4対4のフェアな戦いだ。みんな、気張っていこうぜ。戦力を分散させるより、1人ずつ確実に倒していきたいけど。攻撃力の高い、負傷を落とすか。メイザー、アリスター、レリアナミリン。相手のチームワークはバラバラだよ。確かに。じゃあ。メイザー何やってんの？早く立ち上がって。いてててて。この、よくも、アリーナのど真ん中で尻餅つかせるなんて、恥ずかしいじゃないか。許さんぞ。メイザー、その怒りを、力に変えるんだ。右ストレートをぶちかませー。
ジュン、あいつ、興奮して、隣のドワーフにヘッドロックかけてるよ。もう、ジョンが戦えばいいじゃん。敵は、あと2人だけど、さすがに敵将は硬いな。よっしゃ、敵将、撃ち取ったりー。こいつで最後だ。やったー。The winner is the Grey Warden! 勝ったぞー。Congratulations! You defeated the man Prince Trian himself once called the Horns of my army. Do you deny this Grey Warden has earned the championship? Then it is my honor to declare this Grey Warden champion of the Proving, who has shown that the ancestors favor Lord Heramont. こんなに称賛されるなんて、緊張してきた。とても光栄です。Through this day, we affirm the friendship between our city and your order. はあ、どうなるかと思ったけど、無事に終わってよかったな。メイザー。うお、ジョン。優勝おめでとう。ありがとう。怪我、しなかった？あのね、試合すごく面白くて、頑張って応援してたら、僕の周りにいたドワーフが、いつの間にか誰もいなくなってたの。なんでだろう。お前、観戦中に性格変わってたろ。身の危険を感じてみんな逃げたんだよ。へ？自覚ないんだ。メイザーたち、すごく強かったね。おう、こんなの朝飯前よ。尻餅ついてたくせに。うるせえ。ところでメイザー、約束、覚えてる？なんだっけ？優勝したらまかない亭で、ご馳走してくれるって約束。まさか、お前が一生懸命応援してたのって、そのためか？まさか、純粋にメイザーたちの勝利を願ってたんだよ。僕、そんなに食い意地張ってないよ。嘘つけ。ここがまかない亭だな。ドワーフ料理だー。悪いけど、食べに来たんじゃない。ジュリンさんに報告しに来たんだ。そんなー。ハロモンと今日と話をしたらまた来るから、我慢して。しょうがないなー。ジュリンさんは。いた、優勝してきたよ。Atrasvala, champion. I hear your performance in the Proving was nothing short of amazing. There can no longer be any doubt where your sympathies lie. If you're ready, Lord Heramont will see you now. やっと話ができるのか。ご飯。ハロモンと今日のところへ案内してください。His lordship is looking forward to meeting you. あれがハロモンと今日か。お腹ペコペコだ。面談、早く終わらせようよ。お前の脳みそは胃袋でできてんのか？ひどいこと言うね。ハロモンと今日、グレイゴーデンのメイザーです。I appreciate what you have done, Warden, and I apologize for putting one of your rank through such trials. I am Lord Pyral Harrowmont, and I thank you for your efforts to help me preserve King Endrin's throne. この人がハロモンと今日か。穏やかそうな人だけど。でも政治家だよ。エンドリン王は、自分の息子であるベイレンではなく、どうしてあなたを後継者に指名したんです？ You may not know the story, but Balin is actually the youngest of three. Endrin's eldest, Trian, was murdered in the Deep Roads not a year ago. His middle son was found standing over the body, and was exiled. But I've always found it suspicious that Balin knew just where to look. Endrin loved his sons too much to voice such suspicions. But he knew Balin's only interest in ruling was to further his own power. ベイレンが王座欲しさに、長男のトリアン王子を殺して、次男に罪を着せたってこと？本当なら恐ろしい話だけど、ベイレン側は、あなたがその疑惑をでっち上げたって、主張しているみたいですけど。Balin resents me because I did not believe his setup. I wanted a full investigation, a trial, not this knee-jerk reaction. It speaks poorly of Balin that Endrin himself was the first to think that he should not be trusted. だから、ハロモンと今日を後継者に指名したってことか。ベイレンより自分が王にふさわしいと、信じているんですか？ I have never sought the throne. My role was to serve Endrin, first as his advisor, then as an elected Desher in the assembly. Harrowmont has never been king, and I always assumed Trian would rule after his father. But both Endrin and my colleagues have asked me to step up.
and I will not back down when Orzammar needs me. なるほど。あくまでオージマーのために、玉座を求めるのか。彼の言ったことを、すべて信じようとは思わないけど。どうして？彼は政治家だよ。立派に見えるけど、腹の中で何を画策してるかなんて、わからないじゃん。お前、政治家に恨みがあるのか？ところで、議会は王より力があるんですか？ The Assembly represents the voices of the wisest, most noble families. While we need a single king to preside over important functions and lead us in battle, the Assembly better represents all in Orzammar. つまり、王と議会は、国を運営するために欠かせない、車の両輪みたいなものか。そうだね。ハロモント卿、俺が欲しいのは、ブライトに対抗するための支援です。For us, the Darkspawn are a constant menace, so a blight may not elicit the same urgency you are used to. Ultimately, the Assembly decides what troops to send. If they no longer fear civil war, they'll have no reason to hold back. If you want my support to count, I will have to be king, and right now, there is no sure way to get there. Have you heard of a woman named Jarvia and the criminal carter she runs? ジャビア？聞いたことないな。まさか、その犯罪組織を追い出せってこと？そういう計画ですか？ I'm glad you're so eager. If you help me shut her down, we can show the Assembly I am the right king to defend Orzammar. Jarvia hides her base in Dust Town, the raw edges of the city where no one lives but castless and criminals. If you would help me in this, it would show the Assembly that I, and not Balin, have the ability to defend and rule this city. またパシリか。なんでいつもこうなるの？でも、ハロモント卿のお願いを聞かないと、協力は得られないよ。もう。じゃあ、ジャビアに対処するんで、ブライトに対抗する準備、しておいてくださいね。Do this, and I promise if I take the throne, I will not stop until the Assembly sends your troops. Look for Jarvia in Dust Town. Do whatever it takes to see that justice is served. ジャビアを潰せば、今度こそ協力してくれるんだよな。多分ね。なら、さっさと。ちょっと待ったー。なんだよ。僕との約束。ああ、それか。ああ、それか、じゃないでしょ。ドワーフ料理を渇望する僕の期待値は高まっていく。わかったから。では、まかない亭に、レッツゴー。はいはい。ドワーフ料理ってどんな味かな？さあね。しょっぱい？甘い？辛い？酒臭いんじゃないの？お酒もいいね。酒好きなドワーフだから、きっと料理にもお酒が合うよね。お前、お酒飲めるの？僕、大人だよ。ちょっとしか飲めないけど。ジョッキ一杯で酔うのか？もう少し飲める。2樽分くらいかな。酒豪じゃん。わーい。憧れのドワーフ料理だー。じゃあ、メイザー、後でね。食いすぎるなよ。あんなにはしゃいで、相当嬉しいんだな。俺も少し食べて、あのドワーフ、ただものじゃない雰囲気。ちょっと話しかけてみるか。What do you want? Hey, I heard about you. Grey Warden, coming from the surface. Great crisis in the world. People are saying how you've thrown yourself on Harrowmont's wagon train. I figured you'd be the one, you know, who could help me find Branka. But I guess you're just like all the rest. うへえ、酒臭い。一体どれだけ酒を飲めば、こんな臭くなるんだ？それに、他の奴らって誰のこと？ Power-hungry Deep Lords. The only real concern they have is whose ass gets the throne. You don't have to play dumb, Warden. Their lackeys only come to me when they want something. Well, if you want the secrets of a paragon, do the work and find her. はい、何を言ってるんだ？確かブランカってのは、古のパラゴン、キャリデンの秘宝を求めて、2年前に地底回廊に入り、行方不明になったパラゴンだよな。それが君と、どんな関連が？君、相当酔っているよね。There, now that's the abuse I'm used to. I still don't trust you, of course. Your boss, he's like the rest of them. I know he's been poking around, trying to find things out about her, what she was looking for. Won't tell me spit, though. He wants it for himself, right? A little blessing from the Ancients' technology, and he's assured the throne. Is that it? ハロモントがキャリデンの秘宝を求めてる？そういう話は聞いたことないけどな。You are looking for it. Of course, that's all anyone cares about. Well, sod off and sod your mother too. I need a bleeding drink.
You keep on your errands. Until your boss really commits to looking, you're getting nothing but smoke out of old Ogren. 俺、何か悪いことしました？もう、ドワーフ料理最高。ジョン、もう食べ終わったの？まだだけど、この店のメニューの半分は制覇したよ。ちょっと小休止。草。何このドブみたいな匂い。メイザーのおなら？それともアリスターの口臭？違うよ。そこのドワーフが酒臭いんだよ。俺のおならはフローラルな香りだぞ。嘘つくな。誰なの、この人。ちょっと声かけたら、絡まれた。ただの酔っ払いドワーフか。聞こえるぞ。何か事情がありそうだけど。そうだ。これ、僕の飲食代の請求書ね。どれどれ。金貨20枚って。おいジョンどういうことって、いないし。Maker's blessing on you, brother. 創造主？ドワーフが創造主を信仰しているなんて。珍しいね。I'm Brother Burkle of the Red Cliff Chantry, returned to my ancestors' land to spread the chant of light. I'm petitioning to open a chantry in Orzammar. ドワーフの修道士なんて、初めて会ったよ。ドワーフは自分たちの祖霊を信仰してるんでしょ？ There is resistance. It's obvious the world wasn't created by the mortal souls who dwelt within it. Yet the dwarves of Orzammar persist in worshipping their own forefathers. へえ、そういう考え方もあるのか。でも、オージマーに教会を開くなんて、許されるのかな？許可がいるんじゃないの？ The Shaper it controls changes in Orzammar's structure and society. I need the Shaper of Memory's permission to open a prayer meeting. やっぱり許可がいるのか。でも、許可が下りるかな？ドワーフに信仰の自由があるかはわからないけど、記録館の人に話をしてみましょうか。Oh, I'd hoped you'd say that. I can see the Maker's hand on your shoulder, guiding you always. Please let me know as soon as you've heard anything. 安請け合いしちゃって、大丈夫なの？宗教って扱いが難しいし。まあ、ダメ元で話してみよう。すみません。教会を開く許可が欲しいんですが。That is an odd request, especially for one so new to our city. 俺が教会を開くんじゃなくて、レッドクリフの教会の修道士、バーケルさんの要請です。I thought so. This is not the first time he's made this plea. My answer to Brother Burkle hasn't changed. So I ask you the same. On what basis would you have me insult the ancestors and overturn 2,000 years of tradition? 当然の理由だね。だから難しいって言ったでしょ？でも、2000年の伝統があるなら、それを崇拝するオージマーの信仰は、揺るがないと思いますけど。それでも、全く影響がないとは言えないでしょ。ドワーフの守ってきたものを、壊してしまう恐れだってあるんだよ。確かにそうだけど、バーケルさんが教会の教えを説くのは、そんなに危険ですか？ He seems a charitable man. But that is a thin thread on which to tie Orzamar's traditions. Very well, he may hold a prayer meeting as he requested, if not build a new temple to his god. At least the words would come from one of our own. Now, is there anything more? いえ、それだけです。ありがとうございました。バーケルさんに報告しよう。本当にいいのかな？許可、取ってきたよ。Andraste teaches that patience is the child of wisdom, but I'm eager to hear if you've seen the Shaper. 寺院を建てるのはダメだけど、教会を開くのは許可してくれたよ。Oh, praise the Maker! You truly walk in the light, friend. I already found a convert among the merchants who offered his shop as a temporary chantry. It's just by the tapsters. Please, come to our first service. まかない亭の隣か。賑やかだろうな。酔っ払いの避難所になりそう。どうやって運営していくかは、バーケルさんの力量次第だな。そうだね。ハロモント教の頼みにより、オージマーに救う犯罪者カルタ、ジャビアに対処するため、メイザーは、貧困と犯罪が支配する、ダスト街へと足を踏み入れる。物乞いからジャビアの居場所を突き止め、アジトに突入するメイザーたちの前に、ドワーフの犯罪組織が襲いかかる。次回、ドラゴンエイジオリジンズ、潰せ、犯罪者カルタ。君の歩いた道が、伝説となる。